Ehe, ntaete gocha iga omwanche omorigereri, omwanche omorigereri, omwanche omotegereri. Kwara ase enuro duniani. Nkonya goteba more ng'a neba neba, ng'a onkorogo agochia otokuna, agochia otokuna kuna estyle fulani, onkorogo agochia oto otokwana amang'ana ekeene buna togokora, ra rakini ase rituko ria rero, aye bieka omonyene ntaete nkoborie, rituko ria rero neba neba yaito, ntaete nkoborie, nomanyete egento kiaretire obotaka bwoo? Nomaete inki kiaretire obotaka bwoo? Tokora erigereri, riochi ore omwana ore enugu ore. Gaki, inche ngokoboria, kwarora ng'a negosori. Ntaete nkoborie iga omwanche omorigereri, na omwanche omotegereri. Aye bieka omonyene, kere kwabokire, ngento ki keria bwanchete sana, sana, kiagerire omochie ogo otaete go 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 gotaka, otaete gotaka, omochie ogo nonya na epensili otagorere omwana, nonya na egetabu otagorere omwana. Bono aye torochi, onye oroche gaki tari bobe omwanche omorigereri, nonya togokwana iga. Omonto naro okonyora okoimoka maambia, ere egento anchete namaru, egento anchete namaru, onywe amaru onywe amaru, gakoirana nka, omokungu okomosaba nonya amaguta yokweyaka, gose okomosaba nonya amaguta ye chinyeni, taiyo, taiyo, okay, torochi aye ng'a gwatakaire goetera eke ekenyugwa, okay, no problem. Abanto bande mbare ororo, banchete abasubati, abasubati sana. Nkarorire abasubati iga, noo chiaereire, noo chiaereire, chibesa chiaye noo chiaereire. Alafu bono gakoenda bwoye nka, kende tikeiyo. Omokungu ochia komboria ng'a ki rende bono gaki gose omwana ango oyore isiko iga iga, mwana taraakanirwe besa school fees, bono ng'aki togocha twakora. Imagine, noo chiaereire iga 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 ase abasubati. Ki nkogotebia, kwarora ng'a okorogo agakare ko korora ng'a ninche bono na naretire omochando. Ee, naye riuchi eri, bono aye torochi ng'a chiaereire oo? Okay, abanto bande mbare ororo, nonya ensiasa eye, nonya ensiasa eye. Akominia oo nonya ebituma korwa nyomba, obwate ogende obagere abanto chibesa isiko iga iga aria. Abana baye abare enchara. Bono gaki torochi aye, torochi rende bono siasa nero nero yaretire obotaka bwoo. Okay, ngokwana mwarora ng'a nkobo nkogosa, ngokwana mwarora ng'a namago na ne ne negosori. Ntaete mbaborie iga, amaene a Nyasaye. Aye bieka omonyene, genda bw'eringori, eringori aye, eringori nki keria gia giakorire enibo korwa bwoo? Omonto nabo akoimoka kabisa oonie oboremo, oonie oboremo pi, omanye korwa oira epa, gaki tari bobe, epa. Alafu gwatiga abana bao bachandegete iga iga aria, gwatiga abana bao bachandegete iga iga aria. How comes? How comes? Aye rende tokoratigera abwo. Bono kwamanya gosoa ko ko kororera abamino endamwamu, aba bagendererete. Bamino korwa chinsemo amo akinete nabarobwo mapema, abande babwate egari naende tari eyemo, abande gochia mwena iga babwate eng'ombe naende tari eyemo, bare gochia iga babwate embori naende tari eyemo, alafu aye bono nabo otigarete iga, osusubarete ore ekabira eye, osusubarete ore ekabira enga buna eriochi eri, osaregete omwana ore, riochi ore nigo ore, sikubemberezi wala sikusorori, never, never, never!